situation Malawi tabwera chigawo chinocho cha kumadzulo ndi pa 26 tipangana update nkhani za South Africa, ma foreigners ku South Africa, all that kumaso nkhani ya Shadrack na Malomba. Ona mbi Shadrack na Malomba taona ambiri mwatukwana kwambiri kutukwana amalawa zanga chimenenga kupempheni nchonena kuti palibe munthu amene sala kuisaba ziko la pansi pano. Tikamatukwana tizikumbukira izi, ineyo amene ndikutukwanani ndine ovomerezeka kapena am I qualified kutukwana a minister. Kodi a minister anati chani a day before yesterday, I think yesterday, ndapanga remove atayana ku group yanga amene anapanga share video ya amunyanani anatukwana kwambiri a Shadrack na Malomba. Ndaona magayizi ambiri so amatukwana kwambiri a Shadrack na Malomba. Tili ndi vuto limodzi limene tikaona chola kuika pa munthu sitifuna kuzuzula mwachikondi koma timangotukwana. Kutukwana sungathandize, kutukwana sungabweretse solution. Mmene mwatukwanira Shadrack na Malomba chifukwa tikana kuti munthu tili ndi msogolere uja amatumikira ifeyo, koma that doesn't mean kuti tumikira ife ndeti zikhala ndi nkwiyo wina wake oti kumene kuchokera siku kuziwika. Shadrack na Malomba ni msogolere amene akuyenda kuti alemekezedwe. Ngati pali point ina yake imene mna anapanga rezi imene anthu ena asumuna kugwirizana nayo, mumayina muzuzule koma muzulo mwachikondi koma sati kuntukwana munthu mukulakwisa. And ambiri amene mukutukwana Shadrack na Malomba mulibe ma work permit, mulibe ma passport. This is a reality, whether you like it or not, whether you hate me or not. Ambiri amene mwatukwana Shadrack na Malomba mulibe ma passport komanso mulibe a work permit mkati mwa passport yani. And you are waiting boma lomwe la Shadrack na Malomba lo kuda kupangireni issue majani ma passport. Ndazi zina zake boma likamakwiya kwambiri limakwiya chifukwa cha nchitudu mmene tikupangira ife mmene tikuyankhulira. Amene just ndi munthu ndimo sabatenge ma advantage. Chimodzimodzi ine ndemo pano ndanena kale kuti anthu ambiri anena kuti ndikamapanga ma post ya ine ndisamanipe mu chizungu because ambiri sakumvesesa kuti tutandaza chani. Anthu ndinamvesesa. Koma at the same time malo mongonduza machilunga kuti social mala tikupempha tamaposta ko zinthu zimu chizungu muchichewa zinazi kapena muzungu panga mix mwina post ina impost ko chichewa post ina imkoza posta chizungu kuti to save tizimva muno bwino nde zinapezeka kuti adayina magazi ambiri malo muti anene mabwino maulemwe polite amanditukwana kutukwana mpaka na za mayanga kuti anamwalira kale kutukwana za bambo anga kuti anamwalira kale unomesesa nde ineyo naona kuti okay ndizipanga opposite chifukwa ulemu mulibe yaye kuntukwana munthu kumakhala ngati kuti mukuchita kunkandana kuti akupana nino zeni ndichifanya kapa tizingomwaza sapano za chizungu chokha zikachitika ubwino ndiye kuti tizikapeza chichewazo tizingoyikapeza chizungu zomwezo tikamankhula sopompa will be mixing chizungu English chichewa English chichewa. That's what I will be doing from today onwards because you guys you don't understand munthu akamakuza njini. So kutukwana kumpanga insult munthu woti ndi msogolere as a leader ona pa Shadrack na Malomba is a big mistake at Nyamata. Solution singabwere. At the same time we are waiting the same government to bring buses in South Africa to repatriate us go home ku Malawi. Ndesi ndikuziwa zona kuti mukatukwana amene ataze kumenyana nkhondo ndi ndani kuti mubwere. Chipongo tisi chabwino tiphunzire kulemekeza azisogoleri. Chipongo si chabwino. This other day I went to court municipality. I was paying fine. One of the South African municipalities I had a fine, so I went there to mourn at the Attorney General to reduce my fine because as an unemployed person the man could know I can't afford to pay this fine and blah blah blah. In front of me there was someone who went to Attorney General, the same Attorney General where I was. Instead of asking that Attorney General politely, the guy was swearing, talking nonsense and shouting as well. So a South African Attorney General did ask this guy, do you need to be helped? Or you are here to make noise and what? The guy was still going on. The Attorney General couldn't do otherwise
Rather, he chased that person. Said, okay, please excuse me. Stand aside. We're not going to help you because you are rude. That guy said, no, I'm South African. I pay tax. Blah, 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 blah. You can't do this and all that. The guy said a lot. You understand? I pay tax. A lot. When I say a lot, it's a lot. The guy was cross or frustrated, I don't know, because the fine was heavy. I think the fine was about 11,000 rands. And there was someone who was driving his vehicle. That someone is the one who was catching that all those shit. You understand? So he wanted help. But at the same time, I'm going to help. The guy was insulting Attorney General. So they did not even care. Could he was a South African or what? He pays tax or what? Once you are rude to this government officials, my brother, you're not gonna get help. They're not gonna help you. They're not gonna help you, and you cry heavy. So let us behave. We must respect those guys. I mean, it's the same like you are seeing officers pulling you over. Instead of just be humble, respect him, because that is government eyes. Name kukanika kuti mumulemekeze muntu uja mamba kumantukana wa police. Ah, police is stupid. Blah blah blah. You can't do this. You cannot fight with the police. Those police officers are government's eyes. Same like minister. So we can be angry, but we have to reduce our stress. My guys, paliba amene zikumuyendera ali sisi kuvuta. Ifeso sisi kuti zikutendera. Koma kutukwana is not a solution. Let us behave. Agora amene ajawo mukama tengera kuti mwakuti they are okay. Ukulipira sonkho yetu koma sikuti kulipira sonkho kwako ukhale ngati kuti chikhale chitonzi cha iwa aja. Because iwe sungati you can lead. Akamanda when they say leaders, you can't afford to be a leader. Because to be a leader nowadays you need to have money. You don't have money. Mulibe ndrama kuti mukhala sokole. People spend money. Amapanga invest. To be a leader you need to invest in that. Millions. You understand? My media many maona mabagida my interview muja. They spend money just not for free. So I'm being mad to one way. I'm not that serious. To my friend. You wait a bidder, ukangwe someone as cancel as individual. To only do to go in this sanko. It's not easy to build or to create a reputation. It's not a joke. It requires money. Even my Facebook, we are Facebook influencers. It's not a joke. Page don't. We spend money even this live. Nindrama is made maunonga baba. Ufika point hii. That my page yote malipira yote olokubanga haki antu. Because kauza ameta kuti tipase page. So ngani yanga hapa ndona kuti tientile megezeni akulu amen ali ni maudindo. Don't be rude. They're not going to help you. Ngati pali vuto tiyankhulane mwaulemu. Anamalo manango nena kuti ngati munthu alibe mapepa kumeneko send them home. I like the other guy amene amachoko mkhatabe anayankhula mawu ku group ona kuti kholo pagulu likamalipira mwana samamunyambita samaina kunyambita mwana uja. Pagulu kholo lima inati zikalipira nditi kuti anthu ajazizo ndo anthu amakona mwana ana awa samasekerera. Ndiye kholo limene. Kholo akuza kutenga chikwapo ndikupita ku school kumene kujako ndikampinza mwana uja aliyense akuona kumene jakumpangisa manyazi pagulu paja. Ndiye kholo limenelo. Pagulu sumaonesa kuti ukhanga mwana uja kumunyambita. No. Chifukwa mawa zimakhanga kuti kumpanga motivate mwana uja kuti apitirize chidwe umene ujawo. Zimene zachitika pamene paja whether someone like it or not. Someone aphunzira china chake. That's what is going to happen. Ngati mwaona Shadrack na Malomba kuti amauzi South African government kuti no arrest them because they don't have papers. Muntu sunga khale muziko without papers and all that. Ndiyambiri mwa nyuza. My guys, I'm sorry. Ngati meni muna yankhuliramu sana pachifana tayana kamanina kuti anamuna manina kuti afinyeni. Ndena namuza kuti ase pamene ana Malomba anena kuti afinyeni ndibali ndifuna nimvepo ndipape. Anakanika kuti fotokozera. Anthu angonjezera nkani. Mpaka nakutukwa na ndithu. Makuti anthu ana ndimazoza kuti mafuna ma comment. Ma comment otu ndi akamphindu kochepa. If we don't care about comment. If we don't care about likes, whether you like us or not, we don't care. If you don't even like me, I also don't like you. That's how I am. Once nako kutuga kuti ukamando ona ngati ne kuti ndichizude ine ndiwozerezeka iwe ndidolo. Chimene mangopanga ine mangokutuka basi. Fa iwe ndidolo kwambiri. Ine ndikape. Ndesunga macheze ndikape. That's what I do. Ana mangokutuka basi. Ndiye ena ali mukupanga chifa kuti mukhale ni ma followers, kapena mukhale ma likes, ate mukhale ma comment ambiri. Muoneke ngati anthu otamika. Koma you must know kuti you are growing. You are creating your own legacy.
pamawa anthu acha kuti chani mumata kutamika pa social media baba komanso zikativuta okalilira ndi kwakulu anthu ambiri mwene mwatukwana ashabutireke na Malomba some of you are heading home mukupita ku Malawi muzikalira amene kuja pomathandize mzipira ku immigration kuja makalira abo machata ngona kuti afinye immigration yangu ifinya mupotekesa gulu anthu kuzikhala kuvuta kupeza passport kumene kuja so eventually mapanga timapempha akulu aja kuti tatipezerani njira mutithandize kuti muna mapassport adasabavuti fasi kuti ndiwonse amene amapita ku South Africa zimene zonse ndimene ife timayina kuti tizirani ife amalawi tizayankhula sukwa osati kumayankhula mwamwano kutukwana nsogolera kumene kumuzuzula mwamwano eti palibe chimene angasinthe mudziko munja tikufuna zinthu zisinthe azisogolera ndomwe atina avoterawo ndi mukamatukwana sinthu chakuti kamukutukwana chifukwa kuti kandi ma MCP I don't know kwa palibe nzeru zotukwana tukwane munthu iwo aje sana tukwane ndapaka post ya Minister for Home Affairs South African Home Affairs and it is in English wapanga explain mnobwino kuti majority of Malawians who are there they didn't have passport. You heard mwazimvera noka ma passport analibe. Tell me which country imene ingate kulola anthu kumakhala mdziko without passport, without ID? Tell me kuti dziko lake ndiliti palibe. Even in Malawi, even in Zimbabwe, even in Nigeria, you can't enter Nigeria without passport. So it was happening there. The Minister of Home Affairs has stated, I think it was yesterday if I'm not wrong, Akuti, we have called some Malawians there, they don't have any identification. We had to take them to my office now, kuta verify, apangile documents, kuta apangile process, kuti panga nabile ku Malawi. Zinthu zomvesa chisono kwambiri. Zimene sitinga panga celebrate. Iweyo you don't have passport, you don't have papers, you go to focal. Ndena Malomba kunena kuti okay ngati mwapeza anthu send them home. Nde kuti panali bilateral talk anthu aja yankhulana eti mwa mutuale kumvana mwa ubale choncho munga ngati tilifeti ndi babale ndi zikula South Africa. Okay ngati anthu mwapeza alibe ma documents ini maone kuti ana Malomba nene kuti okay chifanye kuti alibe mapepala anthu wasiye ndi choncho. That's what many of you are saying. Okay anthu they don't have documents. Leave them so. Let them live there without documents. What if you are involved in a crash, road accident, or maybe you are dead somewhere? You know when you are dead, South Africa, if you are dead without any identification, the South African government somehow will take a body yakupita ku Malawi unless you must present your ID, or there must be someone you must have ID. Also, someone who is representing you. I might also calendar ID. They don't allow someone to get buried or whatever. ID. Even if a South African, if you don't have passport, they don't bury you. They just burn you. I think something like that. They will throw you in the ocean there. Because who you are. I'm talking about South African people, South African citizen. I know some of that other guy was passed away also, and he was killed somewhere or something like that. Come, I did not have passport or ID. They did not bury him. They struggled to get information. And Home Affairs here. It took. They spent a lot of money. System. He was already dead. So passport is very crucial. I'm saying even here expired. I'm talking about even expired passport. Keep that expired passport because they will know good you are from Malawi, but your passport is expired. Commander akunena kuti Home Affairs akunena kuti anthu analibe mapepala. Koma still mukutuka na muntu woti unalibe passport. Inentha zinazekena mukapa passport kumango seka kuti guys andasaganiza bwino ayi. Ndezi kuvutani tu. Zikuvutani. Foma bwana amenja akuza kugamba ndiziko ine kuti anthu amene asamadusa baba. Ndema na mulasinthidwa ambiri mufinyidwa chifukwa chani mwachuluka mwano. Sile kuti mwana wanu umakhala bwanji kama ona ngati kuti uyo wadi alifa kuti sinadye basi mapanga blame muntu wina wake. I don't know. I repeat, to be a leader it's not a joke. You need money. You need money to be a leader. If you think mkandizopheka kaise wewe ukhali sokole. Tione kuti udani wewe. Ndeteni tiphunzire kulemekeza zisokole. Warning. Lero kusada amati ku beach explain somewhere akuti kunabwera magazi ana kumeneko amayimisa manyamata auba amene ali ma foreign nationals kwauza zone kuti if you don't have something whatever you must better fuck off. They were taking key vehicles and all that when we just now mentioned explain lero. It's very sad. Another information ili ku Parklands. Yesterday I did post pomweba with the two Zimbabwean guys
were apprehended. That was yesterday. And they were showing a smiling face. Excuse me. This guy, anaboya ku inbox kwa ini kumana good no my brother, why are you spreading or sharing false information? All right, you know, I'm still I'm working with my family, but I'm shocked because I've seen that post on our Facebook page. My mother from Zimbabwe right now, she called me after she saw your post. No, my brother, please, can you delete that post? Because I'm not in jail, I'm outside. Okay, the information is true. Those drivers were arrested, but they were eventually verified. They had documents, so they were released. So it was not false information. Only that the crime connected and they have been arrested. They were arrested, yes, but later they were released because they had the documents. So in Parklands right now is hot. If you don't have documents, my friend, you better find the other way. They will catch you. Akugwira my driver. Nukumaka pidisa ku sell. And there you need your friend or your sibling to represent you kumene kujabwere acha kuimirire. Komanso make sure that sibling of yours has documents. If you don't have documents, you got no power to go kumene kuja kumaka muimira muntu. Akuti this is handy information from Parklands. Parklands is hot. Amene sumaiziwa Parklands. Parklands in general ili muzoni ya Table View. Ili muzoni ya Table View. Sikudali ndi kudanuni yayi. Ndi akuti boma lilipenda pali posi kumakhala ma road block. Ndi akakuyimika ngati uli mapepala basi tu zavutapo. Imeneyo ndi info ya Parklands. Door to door. Pali information yako kuza na door to door. Door to door imene makambiro ajasina li door to door yona kuti kumaenda muna chizungu chija muna sina chiva buno bwino. Koma magama za mashopu kumecha display nini madera ena akala kumapaka kukhairisha anapita koso amaendera mashopu. If you don't have documents, you better go. Ama ngaso. Nde ya door to door ija ndimene. Koma abe pali nkhani ina yoko timangofuna timalimbisana mitima Malawi kuti we don't threat people. We are not threatening people. We are just giving you the real information. If you don't have papers, go home. This is the only way that I can share with you. Palibe zoti tizinyambitana pano, tisamali mbisana ni mitima yayi. Chifukwa kuti pamawa kakumana ndi vuto. Mmene ndipangonera na Malawi iniyo, mala muti mpempha munthu chilunga muzamba kutuka na boma lake lomwe ndichi. Mwati kona mamiza anchi chifukwa cha amene chakupangisa. Mwakuti. Iweyo ulibe pepala. And my condition ya South Africa kuno kuti kwaziwa. We don't have documents. Awa kuti ndikunena kuti ngati ulibe mapepala ukhala ku South Africa, go home. Chifukwa vuto likakugwera. Likagwa vutolo ndiye utukwa na boma. Tiyende sazilimbikisa ni mitima yayi. Komanso tisangoyenda mungoti mwabalala ngati kuza kuti zinthu bwino. Pano pa kuli bwino tikhale kaye pansi, tidikire muna situation ipange kamu kaye. Mwani peke munavuta atolazo. Lero on N1 highway outbound kuna chema kuna road block ya nyo agwira anthu kumayimika truck ndikumagwira. Kumoi river ukugwe KwaZulu Natal ziroso agwiraso ukupita kumpanje. These are the information that we need to share. Tikamapanga share just like a part of warning, because you can't walk or drive without having info. You must know where you are heading. Uzika information. Uzizo kuti boma ili pati. Mwani sese izizi ngati Amalawi ndi zimene timayenera kuti tizigawana. Osati kumani bisana mitima zinthu sali bwino. Iwe sunga munibisa and nthazi zinazaga Amalawi anthu mumaona ngati kuti mumagondana. Mwene tisamaopsezana anthu tamafuna mugwidwetu. People don't love each other. Izizi mukuona ngati zimene akamba chachate ngana malomba zimene ukambazi. Ngati mukuona ngati kuti mwina ndikungo kamba eti. Guys, palibe po Malawi ku South Africa unamakonda Malawi zake kuno. Zimene zonde mumana mizana anthu sakondana kuno South Africa kuno. Akakhala anthu moyenda mu sakondana even ane matumbi sikuna kana kambapo za ku UK kuti anthu ena kana atingafuna kumakanyikirana muje muti. Zikuchitika moyenda mu, there's no love. Ndiye musanamizane ni munthu kumakonda sanga kukondana kuti Malawi amama anthu akufuna kuti ambiri mugwidwe. Mukagwidwa asale iwo azigwira ntchito. Ili muzika tuwa ku Malawi kuchi. Ndio makuzani kuti amantha anachuluka Malawi inu. Amalawi munachuluka amantha inu akufuna mugwidwe. Iyeyo amene akunena mfuse kuti iyeyo alipati. Kwa ini peke kunga tizilo kuno home affairs inabwera. Tafuze kuti kwa ini peke iyeyo imene unali home affairs akanatha kupita.
Ndezi mwezo ngane kuti munthu ali ndi mantha. Guys, ndikuona ndingati kuti sitikuuzana chilungamo, tikukanga tikukondana koma sitikukondana. Munimvesese? Tukanga tikukondana koma sitikukondana. Tiye tizuzana ndi chilungamo timuuze munthu ngati ulibe mapepala khala pa nyumba ise. Usapite ku ntchito. Ngati ulibe mapepala musamenyane ndi anthu. Musangane musaoneke ngati madolo. Ine ku group imene tinadili neyo anthu wera wakuchita kutumiza message kuti mafoni akapeza aziyamenya. And panopa anena kuona kuti if you are seeing the foreign nation driving the vehicle, burn their vehicle or kill them. The messages we are receiving the messages in the groups live. We got even their numbers. We can even share their numbers. It's not even false information. It's not even AI generated. It's authentic. South Africa is sending a message in the groups. You see a foreigner driving somewhere, shoot them dead. This is not false information. It's true. Then you are telling your friends, don't be scared, just go. And you don't even contribute anything. So, panopa chimene ngakuza ndo ali yesa chingoteteza moyo wake. Musamvere munthu. Kumakuza ndona kuti atiye kumene kuli bwino. Akakugwirisa ise. Izi siku ndikukuopsezani? Ngati ukuona ngati ndikukuopseza. Ziyenda ngati sabwe. Ndiye uone zimene takumane nazo. Chifukwa anthu mafuna kuti muzichita kunyambidwa ngati kuti ndinwana. Pamene ena muli ndi cheya, ena zimbi zinamba kutuluka uku, kwa basi mafuna kuti zichita kulimbisana mtima. Pamene ukuziona kuti ulibe zokuyenezera. Ngati ulibe usayende chisawawa, tikupempha pa. Period imene iyi bisala mbale wanga. Bisala ndithu. Mwina kampepo kamene kakadusa kaona kuti kuli bwino. Ndio amene uzamba kutaka. Mwakakuona be kuti apa pezi kupitirirabe, nyamukatu zipita. Musaluze moyo chifukwa chofuna randi. Ziko lino anthu wasamapembeza Mulungu. Ziko lino anthu amapembeza Satana. Anthu awawanza moyo wa munthu alibe nazo ntchito. Oli utafa. Maliro amaoneka nyumba iyi, anthu kumapanga brai hapa. Ndizimene macheko South Africa kunoto. Amete malemekeza maliro ndi kwathu kuja. Kulira mpaka na chikaka kuno pa maliro. Kulira ngati kwathu kuja. Amapezeka sonda kudanda ati you are making noise. Kumaliro ati munthu zalira kwambiri. Maliro aku South Africa. Zimene ngakuza kuti anthu amapanga lead life ka yakuti. Sizima ziko zote anthu amene amafika munomo ndizosiyana. Anthu wa alibe umunthu. Anthu wa sapembeza Mulungu wona weni anthu ena ambiriwa. Anthu wa mtima wao uli pa ndrama. So munthu wona kuti amakuganiza za ndrama, iwo maganiza za Mulungu. Ndi anthu awiri osiyana. Ziko lino ndi ziko loopsa kwambiri. Dema ifo amene ningati kukuuzani ndi amene koma aboma akutola. Ndipo kutolako alipena pali ponse. Ine amene ndikukuuzani ine ndine mmodzi amene ndimayenda up and down. Ntchito yanga imene ndimagwira imadziwa. Up and down ndikukumana nazo tikumaona zimene zimakhalira. Kwa mangoja zimbandi kuthaira kutaka kusunga tenge chance kuti ndipite mwene kuti ine ndi bobolo ata ndigwira mwakuti umapezera bezifukwa. Anthu akumakhala ndi paper kumauza ndi paper lako unalipeza bwanji tikunikire ngwira amene ukamusekera. Nkuzakuza kuti ndi afeki bene mpaka nakupita ndithu ukukakamira akumakukakamira. Ndene ndikuona ngati zizo mane bisa munthu tanda kuti ama guys amsama upyeza anthu. Ndikuona ngati dudu lakusifa kuti anthu ambiri alizo miwe. Anthu ambiri aphedwa ndimauonera kuti tiye nkonko. Tieni tisamale kuteba kuno sikuli bwino. Mwayi ngati ulipo opita ku South Africa, opita ku Malawi, tiye tinyamuke ndizipita. Ngati muli ndi ana, pezani njira. Kabale yanu anyamuke ndi ana amene azipita ku Malawi. Zimene nazo ndigawane nanu usiku uno ndi zimene zikomano chonde. Tiye tipaseni ulemu amene sathu. Ngati pala kuika tiye tizuzulani mwa chikondi. Koma msantukwane munthu. Chifukwa kuti by the end of the day ku Malawi kuja ndikumene ife tikulira kumene kucha. Komalizira kweni ndifuna ndikuze na Malawi. Iyi muitenge ngati is outbreak. This is our opportunity. There is something maybe God is cooking for us. Koma mwina ambiri sumadziwa. Mwina muziko muno makozedwa zinthu zina zake zoyipa zimene zifuna kukonzedwa. Mwanamvesa zoti zitipinje fa Malawi. Ndio mwina tazina zake Mulungu amafuna kuzera njira ina yake kuna kuti uyuyu muzo tazina zake mata kugwira ntchito Koma Mulungu amata kuona kuti pa ntchito apa uyuyu yakuza kuluza moyo. Chimene amapanga amagwisa anthu ena ake kuti azikupanga nkhaza pa ntchito paja uchokepo. Ukachoka pa ntchito paja ndi pamene mwazafazana kuti yamwene. Pa ntchito paja pamene tikaza kuza kuti anthu osanali pamene paja basi pana kubwera chimwala chinthu chachikulu chinachoka kumwamba kuti nangopinja denga la company ja. Anthu osanali pa ntchito paja nafera pompo. Ndiye pachina chilichonse
let us thank God. Palibe chinthu chimene chimangochitika. Ndima kama mubwereza kuti ku chemistry amene kuti when something happens, something takes place. Amene mwapanga mix ma chemicals mu laboratory. Tukupasa nichazo amene mnalemba MSc. Munapita kumaka mikisa kutenga oxygen kandi hydrogen whatever tukumaphatikiza ati kumaonesha mazi ama kuuza kuti what you seeing there but reaction chani kuti reaction chama ngobera basi mukaphatikiza ma chemicals. When you add chemicals pamwe ya reaction ija comes chifukwa cha kuchitika kwa china chake. Nifanya kama ina kuti when something happens, something also takes place. Kuchitika kwa china chake muchichewa, kuchitika kwa china chake kumapangisa kuti china chake chichitike. Izizi zikozoka kuti ndi Mulungu amene akuti yankula, koma kuti yankula munjira za nkhanza izi kuchitika si. Kumala kuja tukuyenda kuti tipite. Akuti uwundi mwayi wena akusanduza masana kuti amwene ukazama thamangisidwa pamalo mwankhaza kumene umapita umakalandira mwayi. Ndi mwayi umene uwu kuchitika. Ndifuna ndikuze na Malawi. Dziko la South Africa no ndrama timango yona ngati ndiyokoma eti. Komano tendi sama disirani ni yayi. Ndrama za mukunja izi zimaoneka ngati kuti basi ndizoti zapasi pa nyanja. Ndifanya ke ndrama zikuoneka kuti ndizamphamvu kwambiri. Pali zinthu zina zakite ndizuzana ngati Malawi. Ndrama zemfe nimwe tikuisa chito. Kuba si ndrama zoti ngamazinyadira ifai kuti and we are not here forever. Soon after these days, all of us, maybe next 50 years, this generation won't be there. We are all going to die. By 2080, some of us will be dead. Some majority of us will be dead by then. So don't live baziko panengati kuti we are here mpaka na zaka 1 million ya hii. Tikufa posta chedu hapo. So hii muitenge ngati wake up call. God loves us. There's something, I repeat, there's something God is busy with us. God is cooking something there in Malawi. Let's go home. Let them be alone there. Muziko la wolo. Ifeyo posa jedwa. Malawi atuja akasumu mujamu menana lili. Awaye kugumana ndi mavuto. Kukuchitika zoopsa kunongo kutheba. Kumene kubase posa jedwa kukhala zinthu zoopsa kwambiri anthu aka makokana ukawo. Iyo kumane kuti kumandika nakhaku nalo kumene kuja kwa mwene. Izi zinde zikanandivuta kwambiri. Must remember, kuli anthu oyera kwambiri. Amene sagwizana ndi anthu akuda. Anthu aja kuzipanga expose yokai wache. Ndazina zake the way you behave by social media papa. Zima kutenga iwe patali, zivini bwana kumakanika. Azungu ambiri pakadale panopa, akusina nyumba zawo, ma foreigner. Akukanika kuwapanga trust anthu akuno. Chifukwa chani? Akuzipanga expose yoka. Ndi amatha kuona kuti kodi usamaone ngati kuti zimene zetu anthu mabwana ambiri akuzikona mamane kuti anthu awo these are dangerous people. Zulu people are very dangerous. I can't recruit them. Pama company panga. Fanya menya amachita akamona kuti munthu aenda amapezera njira. Pachizungu amati conspiracy. Amapeza plan ija mpaka na bwana nje ndikumupha, ndikumubera zinthu zake. Zimene machita fanya zungu ambiri samafuna anthu ako. So the worst is yet to happen. God is trying to stop that from happening. Oh, hallelujah. Rabakat. Paliba ngakuze notenga uchikoni ngati umenewo. In a situation Malawi ndikatero ndimati ndinyamuke ndizipita. Koma kuteba kunoko tisanamizane sikuli bwino. Ngati kuli kukonzeka, let's get ready. Let's go. Awakuti iwe ukuganiza kuti akanati chani ufiti Abisarono kuti the point or maybe mukumpanga respond uyu anono something like that. Mr. Nelson Hastings biri wita awasiya anthu koma nyama iniso ndiye ndinu legend paja mukwazi wanthu amene amakhalira. I'm sure you are safe there where you are. Let's us pray hard guys because it's not safe. Yeah, ninyamuke ndizipita.